Moni nonse, takulandirani pano pa Zokamba Malawi, pamene nkhani zomwe zagwedeza Malawi komanso dziko lonse lapansi sizimatipita. Lero tabwera ndi nkhani ya Napoleon Dzombe komanso Spanner Malawi. Palibe asima imapita kuti ka simaziwa iya. Ena ndikumafunsa kuti kodi Napoleon Dzombe ndi ndani? Ine dzina langa ndine Napoleon Dzombe. Ndimachokera mmudzi wa Mtalimanja kumene nilili kunoku. Mkulu ameneyi tu ndi otchuka kwambiri. Ameneyi anapanga nyanja, nyanja tu yake yake, nyanja ya man-made yopangira kumtunda kwenikweni, osatinso kulingalira kupita kumadziko kwenikweni. Mkulu ameneyi, malo amene anapanga nyanja imeneyi, anamanganso sukulu. Sukulu imeneyi amayitcha kuti Safi. Sukulu imeneyi amatenga achinyamata amene alibe zochita ndikuwapatsa malo olima ndikuwaphunzitsa atawapatsa zipangizo zogwirira ntchito pamalopo. Ndipotu mkulu ameneyi osayiwalanso kuti anamanga chipatala chija amachitchula kuti Blessings Hospital. Komanso tu ali ndi park, amusement park yotchuka kwambiri imene anthu akumapitakotu ndikumakazondoka. Sun City, Cape Town tu ya ku Malawi. Tatiye tionere mavidiyo ochepa amene anthu akumaonetsa m'masamba a TikTok komanso Facebook akumalo kumeneko. Nanga kodi Spanner Malawi ndi ndani? Mkulu ameneyi ali ndi luso lakudya, watchukatu pa intaneti. Dzina lake lenileni akumati ndi Paul Sumali. Ameneyitu wagwetsa zinzake amayiko ochuluka monga Nigeria, South Africa komanso tu dziko lija la Zambia paluso lake lakudya. Mipikisano yochuluka mkulu ameneyi wawina. Takhala tikuoneratu komanso taonerako akupambana mipikisano yonseyi. Komanso tu wakhala akupeza chithandizo kuchokera kwa anthu akufuna kwabwino amene akhalatu akumulola kuti apite maiko amenewa akukachita nawo mpikisano imeneyi. Ndikudziwatu kuti monga munthu woti wangoyamba kumene amasowekera support. Anthu akufuna kwabwino akhala akumuthandiza transport, malo ogona komanso zakudya zakumene amakhala akupita. Mkulu ameneyitu ali ndi maloto, amafunitsitsa atapita kuja amati Americans Got Talent. Kodi inu simungakhalepo munthu mmodzi womuthandiza Spanner Malawi kuti afikire masomphenya ake? Nanga kodi Napoleon Dzombe anapezeka bwanji ali limodzi ndi Spanner? Spanner Malawi monga iye ali ndi luso lake la zakudya, a Napoleon Dzombe malo amene tinanena aja kuti anapanga nyanja yawoyawo anamangakotu hotelo, malo okopera anthu ndi malo okongola kwambiri monga momwe mukuoneramo. Napoleon Dzombe pokumbukira komanso kuchita ulemu kwa anakubala anayitanatu anthu pa tsiku la 15 October limenetu anachititsa mpikisano wakudya, ndipo mmodzi mwa opikisana nawo anali Spanner Malawi ndi achinyamata ena. Iyetu anawuza achinyamata kuti luso lililonse limene munthu ali nalo, makamaka ngati lusolo libweretsa kanthu kapena libweretsa ndalama pa tebulo ndi kupanga support, ndi loyeneratu kulilimbikitsa. Adzombe anayankhula ndi Spana Malawi pamene anamuyamikira ndi luso limene iye ali nalo. Tatiye tionere mpikisanowu komanso zomwe anacheza Napoleon Dzombe ndi Spana Malawi. Mwina simukudziwa kuti ku Malawi kuno kuli luso. Mukaonera musaiwale panga like, comment komanso subscribe. Anyimba palibe. Asima imapita kutika. Simaziwa iya. Mwana mwadesa Eh, mwina waka. Eh,